Хьайн оьгӀазло ахь хьулъелла, хьо собаре хиларг, хьо кӀеда-мерза хиларг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين». Я ялсаманин чу гӀум беш болу муттакъинаш буьйцучу хенахь, ялсамане ша шен дуьхьа кхоьллина болуш болу нах, ша буьйцучу хенахь сийлахь волчу АллахӀ Дала церан куцаш хьадуьйцуш, уьш бу уьш аьлла-кх, шайн оьгӀазло хьулъеш берш бу уьш. ОьгӀаз ма ваханехь, галдаьлла дешнаш олуш берш бац уьш. ОьгӀаз ма ваханехь, шен луъург деш берш бац уьш. ОьгӀаз ма ваханехь, шайн куралла ас со боху хьала а даьккхина, тӀекхечаш берш бац уьш. Шайн оьгӀазло хьулъеш берш, шайн догӀмаш дола деш берш бу уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «والعافين عن الناس». Нахана къинтӀера бовлуш берш бу, хӀумма а дац. Ца кхеташ хир ву, сихвелла хир ву, могуш вац хир ву, я цхьанна сихвелла воьдуш хир ву, суна ваъ, мел нисло вайн тӀе и хӀумаш. «عافين عن الناس». Ялсамани чу гӀур болуш болчу нехан куцашех ду нахана къинтӀера волуш хилар. Царна цхьа бехказло ялар, хьайн оьгӀазлон хьо дола деш хилар, хьайн меттехула вониг ахь ца далийта.